ribu. Iya. Yang mana maksudnya motor itu mungkin mau diperbaiki sama si Kuro. Nah, kayak gue maksudnya nyong. Nah, ini. Nah. Tinggal nelan berarti lu kesana bukan ansip lu. Lu bukan etek gue lu. Maksudnya nyong aja ya Pak ya. Nyong ingin motor mainnya ujuk-ujuk terus mendadak motornya mati. Terus nyong tak titip karo si Kuro. Kuro bisa bener 200.000 tak wae duitnya ke. Ya, kita dia datang kemari mau nyari yang monyong. Katanya saudaranya. Nah ini. Pak, maksudnya nyong. Nyong, montore rusak, dibetulin sama sing ndase kayak lapangan bola tuh. Ngomong apa sih gua nggak ngerti aja. Gini Pak ya, Pak, ya Pak ya, ya. Ceritanya nyong kemarin kan di kampung Bengekan. Iya betul betul. Ah nyong gawa motor, duduk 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 duduk, mogok. Terus oh motornya mogok. Iya. Terus motornya nyong dititipna tapi dibetulin sama orang yang namanya guru tukang sayur. Oh iya. Terus. Nyong kasih 200.000. Motornya di kurone kemang mamaring di sih kemana sih? Mati. Bapak kan petugas di sini Pak, Bapak kan keamanan angsip dari pulung lah Pak lah. Kuro namanya Pak. Iya. Lu sampai capek lu Pak, lu gerah lah Pak. Jadi begini. Iya, tuh jelasnya Pak. Jadi begini, lu jadi payah juga, payah lu sebenarnya Mas. Dan yang budak dia yang payah gua. Jelasnya Pak, jelasnya Pak. Dia juga orang tuanya udah pernah cerita sama saya. Dia punya saudara kan ya dua. Nah ini Kuro. Nah ya dua. Iya dua. Ya dua saudaranya. Jadi pada waktu itu katanya bapaknya bilang nih ada saudara punya anak laki-laki atuh. Bukan dah ini. Cuman bukan. Lama nggak ketemu-temu. Jadi ini berarti lu saudara misan nih. Orang kata bukan. Ini dia kehilangan motor nih. Motor. Iya motor. Mengapa motor? Motor nubruk. Jelasin. Mogok Pak. Motornya? Mogok. Nggak hidup. Iya, nggak ya. Oh, berarti mogok. Iya mogok lah. Mogok li. Bodoh amat. Motornya mogok. Mogok. Setelah mogok dititipin katanya Kuro bisa betulin. Nyong kasih 200.000 Pak. Siapa? Kuro. Sebentar. Sayuran. Iya, tukang sayur. Kuro. Iya, Pak. Bocah Kuro. Kuro. Jadi dititipin sama Kuro. Iya. Nyong bayar 200.000 nyong. Sampean. Ya. Sampean. Namanya sampean. Holik, Pak. Tadi kata sampean iya aja. Mana sih lu? Jadi 200.000. Iya. Yang mana maksudnya motor itu mungkin mau diperbaiki sama si Kuro. Nah, kayak gue maksudnya nyong. Nah, ini. Nah. Tinggal nelan berarti lu kesana bukan ansip lu. Lu bukan etek gue lu. Maksudnya nyong aja ya Pak ya. Nyong ingin motor mainnya ujuk-ujuk terus mendadak motornya mati. Terus nyong tak titip karo si Kuro. Kuro bisa bener 200.000 tak wae duitnya ke. Ya, kita kena kena bae ya. Jelas ya Pak ya? Jelas. Jelas. Jadi, bisik. Motor dia mengaku si Kuro, mungkin Kuro bisa dandanin. Iya. Perbaiki, jadi akhirnya dikasih duit sama dia 200. Bapak itu nggak tahu si Kuro fungsinya sebagai apa, nggak tahu? Mas? Montir. Bukan, si Kuro itu tukang sayur. Ngecerot ya, ngecerot. Ini ngecerot beneran loh Pak, beneran. Orang bercanda ya. Aduh, itu keringetnya. Lah iya, makanya untuk ke sono buruan montore. Keringetnya. Hmm? Keringet. Ya keringat tuh, keringat. Ya keringatnya jadi banyak teh. Oh, tukang bercanda Pak. Gini, Iya, Pak. Kalau si Kuro itu dia seharinya hanya dagang sayuran saja. Nah ini juga kesalahan Bapak. Bapak nggak tanya kenapa si Kuro dikasih uang sebegitu banyak. Sekarang motornya nggak tahu di mana adanya. Ya ora ngerti nyong bapaknya kan sing ngerti. Ya makanya takon-takon nang kono, aja nang bae. Ya buktinya nang kono. Sedulur bisa ngomong Tegal ya, Pak ya? Ah, kampung endi? Tegal. Iya. Lah, tetangga kalau kue. Lah iya. Bapaknya sing endi bapaknya sing endi asline? Apa? Asline sing endi? Lah kan masih belum pernah udah pernah ke rumah bukan sekali dulu. Dulu lewat. Lah belum. Salah orang nih. Bukan nih mah, dia Ora, baru Pak. datang kemari. Lah tolonglah, tolong gimana caranya? Berarti kesian juga nih. Motore nyong, Jadi sepurone. begini mengenai motor dia nih di nama sepuro Iya. dan nama duit 200. Iya. Jadi biar bagaimana kali coba tolong cari Kuro. Iya. Cari. Ya tolonglah. Kuro lu cari Yang bawa motor dia kan? si Kuro. Lah iya, saya mau ngomong mencari si Kuro. Saya. Motor dia dibawa sama si Kuro sama duit. Kan gua ngomong motor gua mau anterin sama si Kuro. Iya, saya mau pergi nyari si Kuro. Anter dulu anter. Iya, Pak ya. Matur suwun, Pak ya. Hah? Matur suwun. Silih. Terima kasih Iya, iya. maksudnya. Assalamualaikum. Saya pergi dulu ya, Bert ya. Salam. Bilang. Anter li biar ketemu li. Ya. Iki wong iki, wong iki. Bener yakin? Asik. Bro. Eh, Bener Ya ya, bener iya iya. Motor nyong. Hah? Motor nyong yang kemarin mana? Bener Pak. Udah ketemu nyang nyang nyong nyong mulu sih. Iya motor nyong kan naik duitnya 200.000. Iya, iya. Bro, Mana? bener. Ya kan? Bener. Apa yang dikatakan Mas Kolik itu? Iya nyong. Iya. Bener. Benar. Iya. Sekarang mana motornya? Motornya Motor. motor sama helm. Yang ini kayak helm gitu. Oh, Iya iya. di bengkel. Lu yang bener ngomong, yang bener ngomong. Lu jangan nipu orang lu, ha? Lu jangan bikin malu gua. Memang bengkel, Pak. Eh, Ya mana ayo. ada di sono. Di bengkel Sebenar. mana lu? Hah? Lu emang dagang juga nipu juga orang sih lu. Biasa lu sekarang lu begitu ya? Ini dikasih apaan nih? Jangan pakai tanya lu. Eh, ini gelang apa nih? Belang tenang boy lah, kenang-kenangan. Ini apaan ini? Kenang-kenangan. Jangan pakai macem-macem. Ini apaan ini nih? Lu dagang lu cuma buat kedok aja dagang lu, Eh, ha? ini apaan? Ini eh. Hah? Ini apa-apaan, Nyong? Di mana motor lu taruh? Ayo, motornya nyong. Nyong, Mana? ini apa-apaan ini? Mus tenang bae urusan bapak kayak Hansip. Ini kelepas bak lah. Yuk, Ayo, jalan. Ayo. Jalan. Jalan. ayo. Jangan macem. Ayo jalan. Jalan lu jalan. Yo, lo. Bikin malu gua lu, ha? Jangan pakai apa urusannya lu, ayo jalan. Ayo. Motornya nyong. Jalan, ayo jalan. Yo mancing lah, mancing jeruk. Mancing. Jago. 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 Pak, Ini dia. Pak, Pak. Biar kletek disambar glodok biar nyong bisa berdiri di kolong meja game sing jikot motornya nyong, nyong kasih 200.000. Iki wonge kuro ya Pak ya. Ya Pak ya. Tuh, Masa? Percaya enggak? Makanya si Mas harus percaya. Hansip sini, tugas ini, semangat dia kerjanya sampai kena. Orang kebenaran tadi setipe kumat, langsungnya kebenaran, langsungnya bawa sama dia. Bener ya? Ya, ya. Malingnya ya. Pak, ini bagaimana caranya, Pak? Saya kan Kemana? lagi dagang. Kok cuma main borgol gini aja nih? Hah? Apa salah saya? Motor orang, Ya, bener. dan uang orang sebanyak 200.000 dikemanain? Ayo. Hah? Enggak, Pak. Hah? Bangun, bangun, bangun. Salah. Rasa lu. Udah dagang sayuran juga nyok. Nih, bawa kemari. Lu emang nakal orangnya lu. Ayo jalan. Kok ini udah baik bisa begini nih? Kan tadi katanya motornya bisa dibetulin sama situ. Nyong harus kasih duit 200.000 ya. Iya. Terus ngaku baik. Motornya sekarang mana? Endi? Ayo. Motornya kan di bengkel. Stempel gua pungut le. Kata seperti sampel kontal. Dibiasain mana lu? Iya, Pak.